Assalamualaikum Yanda. Maaf, anak dia lambat balas. Anak dia tanya macam mana nak mengelak dan menjauhi sifat amal ibadah kerana manusia Yanda. Contohnya macam ni Yanda. Time kita solat ke, time kita buat amal ke, time kita manfaat pada makhluk ke dan sebagainya. Saya tak tahu nak cakap macam mana Yanda. Kadang-kadang hati tu berbolak-balik. Saya takut macam mana nak jadikan bersahaja. Maaf yang dia silap. Jangan sampai terlihat adanya diri. Betulan kalam Muhammad tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji-pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam Selawat dan salam ke atas junjungan besar Muhammad Rasulullah. Setinggi mana, sebesar mana, sekaya mana, seberjaya mana pun kita, jangan sekali-kali kita lupa kepada kedua ibu bapa serta para guru-guru kita. Muslimi muslimat yang dirahmati Allah. Ada satu kemusykilan, ada satu pertanyaan, ada satu persoalan, ada satu usul yang dikemukakan oleh salah seorang yang bertanyakan pertamanya dia bertanya bagaimana beribadah. Bagaimana cara beribadah bukan untuk makhluk. Bagaimana cara beribadah bukan untuk makhluk. Mula-mulanya kelihatan soalan ini seperti aneh, seperti tidak menasabah, seperti kebudak-budakan. Namun untuk tidak menghampakan adalah terlebih baik kita jawab cara kita. Dia bertanya cara kefahaman dia. Kita menjawab cara kefahaman kita. Pada awalnya saya mendengar berulang kali bagaimana cara beribadah yang bukan untuk makhluk, yang bukan untuk manusia. Sedangkan semua orang tahu yang bahawasanya solat ini, ibadah yang kita buat ini hanya untuk Allah. Tak pernah pula kita dengar yang ibadah ini untuk manusia, untuk makhluk. Pertanyaan ini pertanyaan yang mudah.
tak pernah pula kita dengar yang bahawasanya ibadah ini untuk selain Allah. Nama lagi ibadah. Kita bersolat untuk Allah. Kita berpuasa untuk Allah. Kita naik haji untuk Allah. Tiba-tiba soalan bertanya bagaimana ibadah yang bukan untuk manusia. Bunyinya agak aneh. Tapi tak apalah. Muslim-muslimat yang dirahmati Allah, para pendengar yang budiman sekalian. Pertama-tama, nama lagi ibadah. Amal ibadah. Sudah tentu tidak bertujuan untuk makhluk. Amal ibadah sudah tentu bertujuan untuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun beliau bertanya bagaimana ibadah yang kita laku ini bukan untuk makhluk, bukan untuk selain pada Allah. Lalu kita mengambil pendekatan bahawa solat kita ini kebanyakan kita sebab kita solat, sebab kita beramal, sebab kita beribadah, kebanyakannya mengharap kepada syurga, mengharap kepada pahala, mengharap kepada balasan, mengharap kepada bidadari, minum di cangkir emas, berenang di air sungai susu, dan selalu kita beribadah pada kebiasaannya untuk mengelak kita masuk neraka, untuk mengelak daripada dosa. Lalu kita pun beribadah, beramal, mengerjakan solat, puasa dan sebagainya. Dengan dua tujuan, dua matlamat, dua maksud, iaitu nakkan syurga, takutkan neraka. Nakkan pahala, takutkan dosa. Jadi mungkin pertanyaan beliau, bagaimana untuk kita beribadah dengan tidak mengharapkan makhluk, iaitu beribadah bertujuan untuk mengharapkan Allah Subhanahu wa taala. Begitulah yang dapat kita ambil yang dapat kita tamsilkan daripada pertanyaan beliau tadi. Jadi kita ringkaskan di sini bagaimana cara bersolat untuk semata-mata kerana Allah Ta'ala. Itu pertanyaannya. Baik. Ini jawapannya. Muslimi muslimat
yang dirahmati Allah sekalian. Bagaimana kita nak bersolat untuk Allah, kita beramal ibadah untuk Allah, untuk sampai kepada Allah, untuk tertuju kepada Allah, untuk dihantar, dikirim kepada Allah. Cuba kita mengambil contoh bagaimana ibadah kita untuk sampai kepada Allah. Kita mengambil contoh, kita menulis surat. Kita menulis surat dengan tidak ada alamat. Kita tulis surat dengan tidak ada alamat. Apakah surat itu sampai? Kita tulis surat dengan tidak ada alamat, apakah surat itu sampai? Begitu juga ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak mengenal Allah. Bagaimana ibadah itu untuk Allah? Bagaimana ibadah nak sampai kepada Allah? Sedang kita tidak mengenal Tuhan ampunya ibadah. Tidak mengenal kepada Tuhan ampunya solat. Tuhan tidak mengenal Tuhan ampunya puasa. Seumpama kita tidak mengenal, seumpama kita menghantar surat tidak ada alamat, menghantar surat kepada orang yang tidak kita kenal, bagaimana mungkin sampai? Bagaimana mungkin sampai surat yang kita hantar kepada orang yang tidak kita kenal? Yang keduanya, kita menghantar surat dengan tidak ada alamat. Bolehkah sampai? Begitu juga ibadah kita. Kita tidak mengenal Tuhan ampunya solat. Tidak mengenal Tuhan ampunya puasa. Tidak mengenal Tuhan ampunya syahadah. Kita bersyahadah, tapi tak kenal pun ampunya syahadah. Melainkan rata-rata kita hanya mengenal Allah. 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 Kita hanya mengenal namanya Allah. Rata-rata minta maaf anda, ada sedikit gangguan batuk. Seumpama kita mengenal namanya Muhammad Yusuf. Selalu orang sebut Muhammad Yusuf Cik Wuk, Muhammad Yusuf Cik Wuk. Tetapi kita tak pernah kenal pun Muhammad Yusuf Cik Wuk ni. Cuma kita mengenal nama. Mengenal nama Yusuf Cik Wuk. Tak pernah berjumpa, tak pernah lihat, tak pernah tengok, tak pernah kenal. Bagaimana kita nak menghantar surat kepada orang yang kita tak kenal? Tak pernah jumpa pun, hanya kenal nama sahaja. Jikalau pun Yusuf Cik Wuk itu berada di depan mata kita,
di hadapan kita. Sekalipun Yusof Cikgu ada di depan matanya, di depan mukanya, mereka tidak mengenal Muhammad Yusof Cikgu. Mereka hanya kenal nama saja. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tu terang, Allah tu dekat, Allah itu hampir, Allah tak jauh. Tapi kerana kita tidak mengenal Allah, makanya begitulah. Ibadah kita hanya untuk nama, bukan kepada Tuhan ampunya nama. Bagaimana mungkin sampai saya nak kirim duit kepada Muhammad Yusof Cikgu. Muhammad Yusof Cikgu, Muhammad Yusof Cikgu, Muhammad Yusof Cikgu, Muhammad Yusof Cikgu. Nak kirim duit, nak kirim surat, nak kirim sahadiah, nak kirim sedekah. Muhammad Yusof Cikgu ada di kalangan di depan matanya. Tetapi kerana dia tidak pernah mengenal Muhammad Yusof Cikgu. Bagaimana sedekah, bagaimana hadiah nak disampaikan? Mereka mengenal nama sahaja. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala, kita hanya mengenal namanya. Sedangkan Allah itu bukan nama. Apakah Allah itu kena sebut dulu baru dia jadi Allah? Jikalau kita tak sebut Allah, apakah Allah bukan Allah? Sedangkan Allah sebenar-benar Allah itu la hurufin wala syautin. Tidak berhuruf, tidak bersuara, tidak berjerit, tidak berjisim. Itu sebenar-benar Allah. Selagi kita boleh sebut dengan suara, itu berjerit, berjisim. Allah sebenar-benar Allah ni benda yang tak ada huruf, tak ada suara, tak ada jirim, tak ada jisim. Laisa kamitslihi syai'un. Bersalahan daripada yang kita bayang, yang kita ingat, yang kita sangka, yang kita agak. Dia bersalahan. Sedangkan yang kita sebut sekarang ni Allah. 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 Muhammad Yusof Cikgu, macam Muhammad Yusof Cikgu lah. Yusof Cikgu, Yusof Cikgu. Yusof Cikgu, Yusof Cikgu. Sedangkan Yusof Cikgu di depan mata. Tapi dia kena tak kenal, sebut nama je. Sebut nama tu berulang-ulang kali. Beratus kali, beribu kali. Tetapi hanya menyebut nama saja. Menyebut nama. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersolat, tak tahu, tak kenal Tuhan ampunya solat. Kita berkalimah syahadah, tak tahu, tak kenal ampunya syahadah. Seumpama kita menghantar surat. Menghantar surat yang tidak ada alamat. Hari-hari 5 kali satu hari menghantar surat. Tetapi surat yang tidak ada alamat. Apakah sampai? Jadi anda yang dikasihi sekalian, para pendengar yang budiman, dengarlah baik-baik. Dengar baik-baik. Jikalau baik, buatlah sempadan, buatlah tauladan. Jikalau buruk, buat sempadan. Tapi ternyata cerita kita ini bukan cerita mengenal hantu. Cerita kita bukan cerita mengenal iblis. Cerita kita cerita mengenal Allah. Apakah cerita mengenal Allah itu salah? Apakah cerita mengenal Allah itu buruk? Kita cerita mengenal Allah. Salahkah? Burukkah? Jadi mengenal Allah lah, tuan-tuan, muslim-muslimat yang dirahmati Allah. Kenal Tuhan ampunya nama.
Allah itu tidak bernama, tidak berhuruf, tak bersuara, tak berjerit, tak berjisim. Kenalah ampunya nama. Barulah ibadah kita tidak untuk makhluk. Barulah ibadah kita tidak untuk manusia. Ibadah untuk Allah ini ibadah yang mengenal Allah. Tetapi persoalannya apabila ada orang mengajar mengenal Allah, dia kata sesat. Dia kata salah. Ini kalau salah mengenal Allah, apakah mengenal syaitan itu betul? Apakah mengenal iblis itu benar? Salah nak mengenal Allah. Jadi kalau kita tak mengenal Allah, apakah kita nak mengenal syaitan? Jadi muslim-muslimat, kenal Allah dulu. Barulah solat kita bukan bertujuan untuk syurga. Bukan bertujuan untuk pahala. Kita bersolat bertujuan untuk kepada ampunya syurga, ampunya pahala. Bukan kepada syurga, bukan kepada pahala. Kepada Tuhan punya syurga, Tuhan punya pahala. Jadi untuk menjawab pertanyaan anak anda, bertanya mengenai bagaimana bersolat supaya bukan untuk makhluk, artinya bukan untuk syurga, bukan untuk pahala, bukan takut kepada neraka, adalah ibadah mengenal Allah. Dan Allah pula bukan sekadar mengenal namanya. Kita mengenal ampunya nama. Yang kita sebut Allah, Allah itu hurufnya, suaranya, jirimnya, jisimnya dan isimnya. Sedang Allah itu bukan berjirim, bukan berjisim, bukan isim, bukan nama. Ampunya nama. Jadi bagaimana untuk solat kita kepada ampunya nama? Hendaklah mengenal diri sampai ke tahap jangan sampai terlihat keberadaan diri. Jangan sampai terlihat adanya diri. Hendaklah belajar mengenal Allah sehingga sampai mana mengenal Allah itu hendaklah sampai terlebih dulu kepada tahap jangan sampai terlihat adanya diri. Jikalau kita tidak ada diri, siapa nak kata Allah tu Allah? Melainkan dirinya lah yang mengatakan dirinya Allah. Dan jikalau kita tingkatkan lagi, buat apa Allah nak mengatakan dirinya Allah? Kerana Allah sudah sememangnya Allah. Inilah tempat yang perlu kita belajar, perlu kita dalami. Sehingga Allah sebenarnya Allah itu tak ada siapa yang boleh sebut Allah. Selagi boleh sebut, bermakna itu bukan Allah, itu nama. Allah sendiri pun tak akan mengatakan anak Allah. Kenapa Allah nak mengatakan aku Allah? Kerana dia sudah sememangnya Allah. Seumpama kita pegang kotak rokok. Ada Allah ada kotak rokok mengatakan dia kotak rokok, dia kotak rokok. Seumpama kita pegang botol, apakah botol kata aku botol, aku botol? Tak perlu kotak rokok mengatakan dia kotak rokok. Kerana sudah sememangnya dia kotak rokok. Tak perlu botol mengatakan dia botol kerana dia sememangnya sudah botol. Begitu juga Allah. Ini yang dikatakan la hurufin wala syautin. Untuk sampai ke tahap tak bersuara, tak berhuruf, tak bersuara, hendaklah terlebih dulu leburkan dirimu. Karamkan dirimu. Fanakan dirimu. Bakakkan dirimu. Yang zahir ini. Setelah lebur, setelah karam, setelah hancur, setelah mati,
setelah kiamat akan diri ini, barulah terlihat keberadaannya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk lihat keberadaan Allah itu, hendaklah leburkan diri kita dulu. Jikalau diri kita ada, Allah ada, bermakna syirik kita telah menduakan sifatnya Allah. Jadi untuk beribadah bertujuan semata-mata untuk Allah, bukan untuk makhluk, bukan untuk manusia, bukan untuk syurga, bukan untuk pahala dan bukan takut neraka, hendaklah mengenal Tuhan ampunya solat. Macam mana nak mengenal ampunya solat? Kena mengenal diri. Jangan sampai terlihat adanya diri. Bagaimana untuk tidak sampai terlihat adanya diri? Bagaimana untuk sampai ke tahap tidak terlihat adanya diri? Ya. Itu kena belajar mengenal diri. Kenal diri rata-rata agar mengenal Allah yang nyata. Fana dulu diri ini, tenggelamkan diri ini, karamkan dulu diri ini, seumpama perahu di atas permukaan lautan, ditenggelamkan ke dasar lautan, sehingga tidak lagi terlihat keberadaan perahu. Selagi perahu bernama perahu, maka kamu tidak akan terlihat Allah Subhanahu Wa Taala. Karamkan dulu perahu ke dalam lautan. Karamkan diri ke dalam wajahnya Allah, baru kamu terlihat Allah. Selagi ada perahu, ya, selagi ada diri, kamu tidak akan melihat Allah. Ada diri, ada Allah. Bermakna dua wujud. Tenggelamkan diri kita. Jangan sampai terlihat seumpama kita tidak lagi terlihat perahu yang tenggelam di dasar lautan. Tak nampak dah perahu. Karamkan dulu perahu, jangan bagi nampak. Jangan bagi nampak perahu, biar perahu tu karam di dasar lautan, tidak lagi terlihat keberadaan perahu. Begitulah karamnya diri kita, jangan sampai terlihat adanya diri. Kalau kita berdiri lama bersolat, lama kita berdiri untuk bersolat, yang bagi berdiri lama bersolat itu bukan kaki kita. Kaki kita bukan berdaya upaya untuk berdiri lama bersolat. Kalau tidak diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan kudratnya untuk mendirikan kaki kita. Artinya bukan kaki kita yang berdiri lama, yang sujud lama, yang baca surah lama, yang rajin bersolat. Semua itu jikalau Allah tidak mengurniakan kepada kita, mana mungkin kita boleh berdiri solat. Itu makanya tenggelamkan keberadaan dirimu. Karamkan dirimu untuk melihat ampunya ibadah. Jikalau kita beribadah masih melihat kaki aku berdiri lama, sujud lama, berarti kamu masih melihat keberadaan diri, tidak lihat keberadaannya Allah. Untuk melihat keberadaan Allah, untuk melihat keberadaan Allah, kena karam, kena leburkan diri dulu, sebagaimana karamnya perahu di permukaan lautan, masuk ke dasar lautan. Tidak akan terlihat lagi kapal, tidak akan terlihat lagi perahu, tidak akan terlihat lagi keberadaan diri. Bagaimana untuk tidak terlihat adanya diri? Ingat masa solat bukan aku yang berdiri. Tak boleh aku berdiri kalau tidak didirikan oleh Allah. Bermakna yang berdiri itu bukan kita. Tidak bersujud aku lama jika tidak disujudkan oleh Allah. Tidak akan dapat aku berzikir jika tidak dibukakan mulut oleh Allah. Tidak beri ingatan oleh Allah. Tidak aku boleh naik haji jika tidak diberi rezeki Allah. Tidak diberi kesihatan Allah. Jadi, leburkan diri kita. Karamkan diri kita. Ya, fanakkan diri kita dalam wajah Allah. Iaitu nampak semuanya. Kudrat Allah, iradat Allah, sama bahasa kalam, ilmu hayat Allah. Aku bukan berdiri dengan kaki. Aku berdiri dengan kudrat iradat sama bahasa kalam ilmu hayat Allah.
maka berdirilah kita, tenggelamlah akan diri kita, karamlah akan diri kita dalam solat, leburlah diri kita dalam solat, matilah diri kita dalam solat. Tak nampak lagi diri yang berdiri, melainkan yang berdiri itu kudrat iradat sama basar kalam ilmu hayatnya Allah. Tidak boleh aku berdiri kakiku ini kalau tidak ditegakkan oleh Allah. Jadi yang berdiri solat itu siapa? Kaki tak boleh berdiri sendiri. Seumpama kaki orang mati, dengar azan Allah Akbar, Allah Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, umpamanya. Apakah kaki kita berdiri solat? Biarpun azan terdengar di telinganya, dia. Jadi untuk ibadah kita tidak terlihat kita yang berbuat. Ibadah kita untuk tidak terlihat bertujuan untuk makhluk. Hendaklah binasakan diri kita dulu. Bagaimana cara nak binasa diri? Seumpama kita bersolat, siapa yang bagi kita berdiri? Jikalau Allah tak bagi kita berdiri, apa mungkin kita boleh berdiri? Jadi berdirinya kita itu siapa sesungguhnya yang berdiri? Nak kata kaki dengar azan, tak pula dia bangun. Kaki orang mati yang mendengar azan, ada tak dia bangun solat? Tak ada. Artinya yang berdiri itu bukan kaki. Yang berdiri itu bukan kaki. Yang mendirikan kita itu Allah Subhanahu Wa Taala. Mana ada kita? Ini yang dikatakan karam. Ini yang dikatakan binasa diri. Ini yang dikatakan mengenal diri. Begitu juga kita sujud. Sujud lama kita sujud. Bolehkah kita membongkokkan badan kita? Bolehkah kita bersujud jikalau tidak digerakkan oleh Allah? Cuba. Bermakna sujud kita itu digerakkan oleh Allah, dikurniakan oleh Allah. Jadi jikalau dikurniakan oleh Allah, artinya siapa yang bersolat? Kita kah? Tapi jangan pula kita mengatakan Allah bersolat. Tak boleh kita mengatakan Allah bersolat. Allah nak solat buat apa? Nak sembah siapa lagi? Ini pun satu soalan. Satu kemusykilan. Nak kata kita bersolat tak boleh. Nak kata Allah bersolat lagi tak boleh. Itu bab lain. Bab ibadah kita jangan sampai terlihat. Bab ibadah kita bertujuan untuk Allah. Apabila ibadah tujuan untuk Allah, jangan sampai terlihat keberadaan diri kita. Bagaimana tak nak bagi terlihat diri kita? Sebagaimana kita berdiri, Allah yang bagi, rukuk sujud Allah yang bagi. Jadi, mana kitanya? Setelah tidak ada kita, barulah kita terlihat Allah. Benarlah ya Allah, yang berdiri itu adalah kurniamu ya Allah. Yang sujud itu pun kurniamu ya Allah. Yang menggerakkan aku beribadah pun kurniamu ya Allah. Mana aku? Aku tidak ada. Setelah aku tidak ada, inilah yang dikatakan lebur diri. Inilah yang dikatakan mengenal diri. Jadi setakat itu sajalah dulu bagi menjawab pertanyaan salah seorang ananda kita. Itu saja, kurang lebihnya diharap ampun dan maaf. Itu sajalah yang terlintas di hati, yang teringat di fikiran untuk dikalamkan pada hari ini. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.